Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, orqc haiz longc hnyouv haic aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix luoqc mv ndorm. Wuov haav bung nor benx zuqc leiz-baaix mv muonz beiv lorqc. Liuz naaiv aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv, haiz longc hnyouv mbuo aengx borqv jienv ndo wuov Lomaa Sou. Yiem naaiv da'luoqc zaang zeiz saeng aac. Gorqv-kaeqv aac, ih muonz ndo wuov nyei mbuo jiez gorn ganh norm haaix dauh mi'aqv. Horpc zuqc yiem da'luoqc zaang. Mv baac nor ndo wuov maaih mienh ninh mbuo oix hiuv taux zei nyei jauv. Hnangv haaix nor zei nor, ih muonz naaiv mbuo caax bieqc yietc norm houx-dauh benx siang nyei. Ndau gorngv taux zei nyei jauv oc. Hnangv nor jiex daaih ndo wuov, wuov norm leiz-baaix yie mv duqv bieqc nor, yie za'gengh naaic ndortv mingh, mv nangc update mbu'ziex. Hnangv nor ziouc longx nyei, longx nyei. Haih duqv buangh mienh muoz. Hnangv nor fin-saeng gorngv deix waac zipv deix mienh muoz liuz nor, dangh bun ndo wuov Zanc Uv Youz oc, ninh tengx daux gaux koi maah. Longx haic. Baengh orn muonz bun taux meih mbuo yietc zungv yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv caux Laauh Guoqv nyei mienh muoz-doic oc. Wuov, hiuv duqv gorngv mv deix qangx yiem Meiv Guoqv deic-bung benx jorm yuoqv nyei, yiem norm baav dorngx mv baac nziex benx jorm yuoqv deix nyei qangx bun mbuo mv bei. Buatc maaih deix yiem biauv, maaih deix hnangv jaax yiem ganh norm dorngx, yiem ndeic-liuh fai yiem haaix norm dorngx. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac mangc jienv mbuo, ninh yaac buatc mbuo, ninh yaac hiuv duqv mbuo longx. Hnangv mienh muoz-doic duqv caux jienv mbuo hoqc jiex daaih norm leiz-baaix, maaih mienh ninh mbuo oix hiuv duqv taux zei nyei jauv. Mbuo ndo wuov Giduc mienh horpc zuqc zei nyei fai? Zei nyei jauv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo hnangv haaix nor zei? Nor ih muonz yie oix dorh mbuo caax cuotv diqv dien Lomaa da'luoqc zaang, dorh mbuo mangc taux zei nyei jauv. Yie hnamv daaih mienh muoz nziex mv duqv ndo wuov haiz taux zei nyei jauv ndongc naaiv muonc mv bei. Zungv muonc deix nyei nor, ih muonz yietc muonz nyei njaaux naaiv zungv haih njaaux mv dorngx. Yie zuqc dorh daaih zoux benx ndo wuov nyei i borqv. Ih muonz mbuo jiez gorn daauh borqv liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv dorngx mingh. Se gorngv mbuo haih duqv juangc jienv hoqc dorngx nor, mbuo gengh bieqc hnyouv longx taux zei nyei gorn-ndoqv, zei nyei jauv-louc hnangv haaix nor cuotv daaih. Liuz zei nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun taux mbuo Giduc mienh, zei weic haaix nyungc, mbuo haaix dauh horpc zuqc zei fai mv horpc zuqc zei fai nor deix mbuo juangc jienv mangc taux naaic oc. Nor se ih muonz nyei houx-dauh se gorngv taux zei nyei jauv-louc. Fin-saeng, zei naaic yie tov zuiz yie mv nangc bieqc hnyouv taux mienh waac, dongh gorngv mbuo mv nyanc ga'naaiv bun ziangh hoc mbuo daux gaux fai? Dongh naaic, dongh naaic oc. Dongh naaic oc, gorqv-kaeqv aac. Se gorngv mbuo, weic zuqc hnangv gorngv mbuo mv nyanc hnaangx yietc i hnoi buo hnoi fai hopv wuom hnangv fai liuz nor mbuo longc ziangh hoc camv daux gaux fai haaix nor, dongh naaic hnangv. Zeiz nyei oc, mbuo gorngv taux naaic. Nor se longx, longx haic oc. Nor za'gengh benx nor houx-dauh yie jiex daaih yie ndortv mingh mv duqv hiuv taux naaic, naaic maaih mienh naaic fai fin-saeng aac? Zeiz nyei oc, maaih mienh naaic taux. Hnangv nor longx haic. Yie mv baac benx yietc norm houx-dauh haiz oix hoqc hiuv haic lorqc. Nor se longx hiuv haic. Nor mienh muoz yiem naaiv dienx taaih nyei mienh oc, hnamv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv mv baac oix hoqc hiuv taux norm dorngx mbuo corc horpc zuqc zei nyei fai mv horpc zuqc zei. Zei naaiv yie gorngv zuqc mv nyanc hnaangx daux gaux hnangv fai zuqc zoux Tin-Hungh fai. Naaiv zanc mbuo bun ndo wuov Zanc Uv Youz oc tengx daux gaux koi dorh mbuo liuz daaih bun ziangh hoc fin-saeng oc. Zanc Uv fin-saeng, Zanc Uv Youz gorngv deix waac zipv mienh muoz liuz naaiv daux gaux maah. A'hneiv oc, tov zorqv yie wuov da'fin fin-saeng caux Fuqv fin-saeng oc, da'fin fin-saeng caux jienv yietc zungv fin-saeng yiem naaiv gu'nyuoz nzunc nyei caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz doic dongh yiem ga'nyiec mbuo duqv mangc nyei mienh oc. A'hneiv tov zorqv yie oc. Naaiv zanc mbuo juangc jienv a'hneiv nyei duqv daaih buangh doic yiem naaiv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo juangc jienv nor daux gaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh haih dorh jienv mbuo nor oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, duqv bun Singx Lingh beu goux dorh jienv yie mbuo yietc zungv benx sienx meih nyei mienh. Ziouv bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, bun yie mbuo maaih wangc siangx, maaih qaqv nyei baengh orn jiex muonc njang daaih, bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei baengh orn naaiv. Laengz zingh Ziouv en camv. Aengx caux jienv fin-saeng mbuo, ninh mbuo yiem ganh norm guoqv yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo benx wuov lungh muonz zanc aqv. Liuz tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong, yiem njiec taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo duqv Ziouv lingc jeiv ginv cuotv yie mbuo daaih, liuz bun yie mbuo mv duqv zoux mienv nyei nouh, ih zanc yie mbuo cuotv daaih duqv hoqc Ziouv nyei waac naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Ih zanc norm ziangh hoc dongh yie mbuo jiez gorn oix yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei jauv se laengz zingh meih ganh bun taux naaiv zaqc fin-saeng maaih Tin-Hungh meih nyei hnamv, liuc leiz ziangx Ziouv meih nyei Ging-Sou waac, dongh yiem jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz dongh Ziouv ganh paaiv ziangx bun ninh haih zoux nyei, bun ninh haih hiuv nyei, ninh oix dorh daaih mbuox weic bun doic yie mbuo yietc zungv sienx nyei mienh yie mbuo haih hiuv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix hiuv nyei, yie mbuo kaux bangc Ziouv nyei qaqv, Ziouv Singx Lingh, Ziouv ganh zoux fin-saeng bieiv zeiv, Ziouv haih dorh jienv bun yie mbuo juangc jienv hoqc nyei mienh yaac maaih sekv nzingc nyei, bun yie mbuo hoqc nyei gengh haih dingc hnyouv hoqc. Dongh wuov muangx nyei mienh maaih hnyouv nyei za'gengh muangx, duqv mingh taux dingh njiec mingh. Dongh wuov fin-saeng njaaux nyei tov Zaangc Diex Singx Lingh haih bun ninh maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih maaih yietv nyeic nyei njaaux bun mbuo haih bieqc hnyouv nyei nyungc. Ziouv aac, caux jienv dongh muangx ga'nyiec nyei mienh yaac bun ninh mbuo gengh maaih hnyouv nyei, mienh camv nyei oix muangx nyungc. Ziouv aac, fungx nzengc ziangh hoc bun Ziouv, norm ziangh hoc ei Ziouv zeix longc dongh wuov yie mbuo juangc jienv hoqc caux mbuox nyei mienh bun yie mbuo haih duqv baengh orn, duqv sekv nzingc nyei mingh taux dingh njiec oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 O, longx hnyouv oc. Laengz zingh ndau wuov zanc wuov youz tengx mbuo jiez gorn daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv naaic nor, oix mbuox dangh meih mbuo dongh wuov horqc saeng longc piux wuov deix, meih mbuo dau daaih nyei waac yie duqv zipv lamh deix nzoih oc, zengc buo laanh mienh mv gaengh duqv zipv meih mbuo nyei saaix. Liuz nor mangc gaax, ih ziex hnoi jiex daaih, jiex mingh nyei dorngx yie daaih aengx mbenc wuov Lomaa da'nyeic zaang daaih juix mingh bun mbuo oc. Maaih deix mv gaengh guenx, maaih deix se ndau wuov guenx siepv nyei mv baac mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv ndau wuov laanh dengv laanh. Maaih deix saaix yietc nzunc mv duqv liuz, yie aengx bun qangx mbuo saaix da'nyeic nzunc. Ih zanc yietc zungv dongh saaix nyei wuov deix, saaix duqv nzengc mi'aqv. Saaix duqv nzengc mi'aqv. Ndau wuov dauh kang piatv maaih deix gengh cuotv hanc, maaih deix zoux duqv kouv gau mv baac kuinx jienv meih mbuo njaaux jienv tengx jienv, se dauh dauh ndau wuov saaix duqv mi'aqv. Dongh wuov deix buo dauh mv gaengh fungx wuov, tov fungx daaih liuz yie aengx mbenc da'nyeic kang fungx mingh oc. Hnangv nor ih muonz mbuo bieqc siang-hoc dauh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo. Jiex daaih mbuo maaih mienh naaic taux gorngv mbuo ndau wuov zei maiv nyanc ga'naaiv fai zei nyanc hopv nyei jauv nor, yie dorh mbuo mangc deix taux ninh nyei, yietc nyeic mangc deix taux ninh nyei gorn-ndoqv. Mbuo gorngv zei nyanc hopv. Zien-zien gorngv zei naaic ninh maaih ziex nyungc zei, mv zeiz kungx zei weic nyanc hopv. Zei naaic maaih camv nyungc nyei zei. Mv baac mbuo Giduc mienh nor, mbuo haiz mv joux waac gorngv taux zei nor, maaih eix leiz taux gorngv mbuo zei maiv nyanc ga'naaiv. Maaih deix se kungx zei maiv nyanc ga'naaiv hnangv, mv baac hopv wuom, hopv ndau wuov nyei nyorx, hopv ninh mbuo peux daaih nyei lai-hnaangx nyei mueix, Meiv-Guoqv nyei waac heuc nutritional drinks. Maaih deix ninh mbuo hopv hnangv nor nyei. Maaih deix ninh mbuo zei liemh maiv nyanc maiv hopv yietc nyungc. Hnangv nor se maaih camv nyungc nyei zei. Mv baac yie oix ndau wuov dorh mbuo mangc deix taux ninh nyei yietc nyeic. Maaih deix bieqc hnyouv longx nyei, maaih deix mv haiz jiex. Yie oix mbuox meih mbuo gorngv, mv norm houx-dauh yie yaac ndau wuov nyei maiv duqv zunh jiex. Naaiv nor benx daauh nzunc bun meih mbuo horqc saeng nyei mienh duqv hiuv duqv haiz oc. Mv norm houx-dauh yie yaac ndau wuov mv zunh jiex yaac mv njaaux jiex lorqc. Naaiv benx daauh nzunc meih mbuo maaih mienh oix hiuv daaih liuz nor, yie gorngv, ov, longx haic. Hnangv nor se yaac aengx bangc jienv naaiv ndau Kaeqv Fuqv Saeng tengx mbuo aengx taan cuotv weic zuqc maaih ziex dauh ninh mbuo oix hiuv mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv, maaih deix hiuv deix yaac mv bieqc hnyouv longx. Zei nyei yietc nyeic se maaih camv nyungc nyei oc. Maaih deix haih benx mbuo zei weic maiv oix buangh laanh baav mienh. Laanh baav mienh mbuo zei daaih mbuo haiz maiv oix buangh ninh, yaac maaih zei weic naaic. Maaih deix zei weic maiv mingh norm baav dorngx. Henh gau wuov mbuo oix longc mingh guenx nyei dorngx, Mv baac nor mbuo zei jienv gorngv mv douc fai yietc norm i norm leiz-baaix fai yietc hlaax i hlaax fai juqv hlaax nyieqc fai ndaamv-hnyangx fai yietc hnyangx, yie zei jienv mv mingh norm dorngx. Naaic yaac benx yietc norm, benx yietc nyungc dongh wuov mbuo zei. Maaih deix zei dongh wuov mbuo laanh baav mienh naaic eix leiz se mv laanh mienh naaiv ninh maaih longx nyei jauv nor mbuo mv zuqc zei weic ninh, zei simv ninh. Mv baac nziex ninh benx ndau wuov maiv ziangh horngh nyei mienh fai mv ziangh horngh nyei doic, mbuo haaix zanc mingh buangh ninh nor, ninh nduov mbuo, ninh yuoqc mbuo, caux ninh ndouv zinh hopv diuv, a'nziaauc zoux pli plaaix maiv benx nyei jauv. Liuz nor, mbuo yaac mv zeiz nzorng ninh benx win-wangv, mv baac mbuo zei jienv maiv bun mbuo ganh maiv buangh ninh. Maiv buangh ninh liuz, maiv zuqc ninh yuoqc mbuo, nduov mbuo, zoux dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc nyanc, maiv horpc zuqc hopv nyei dorngx. Maaih deix mbuo zei mv buangh wuov dauh mienh nor, yaac bun wuov dauh mienh hiuv duqv gorngv, Aav, zoux haaix nyungc orqc, naaiv yie nyei doic yietc dauh kuv doic. Ndorm zinh nziouv hmuangx naaic oix loc buangh ninh gapv doic zoux nyanc zoux hopv, ndau wuov nyei ndouv zinh lorh haaix fai nyienz ndiqv mborngz zoux ziex nyungc nyei, zoux haaix nyungc mv deix i ziex caamx fai mv deix i ziex hlaax nyieqc ninh yaac mv daaih buangh yie, ninh yaac simv yie mi'aqv. Hnangv nor nor bun wuov laanh mienh yaac aengx hnamv taux ninh ganh zaah taux ninh nyei ziangh maengc mangc gaax, yie zoux haaix nyungc dorngc yie nyei doic fai? Yie zoux haaix nyungc daaih nyei doic zipv mv duqv fai nor? Maaih deix ninh mbuo zei maiv buangh laanh baav mienh. Maaih deix se zei maiv mingh norm baav dorngx, weic zuqc mv nyungc dorngx naaiv mbuo mingh taux nor, ninh mbuo haih nduov mbuo mingh ndouv zinh, ninh mbuo haih nduov mbuo mingh zoux waaic nyei jauv, mv benx nyei jauv nor, haih benx dorngx dauh. Maaih deix ninh mbuo zei maiv zoux nyungc baav gong, dongh wuov longc jienv nyei gong, mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Mv baac nor mbuo zei maiv mingh zoux nyungc baav nyei gong. Dongh wuov mbuo zei nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc naaic, cih cuotv mbuo longc norm ziangh hoc mingh mv norm dorngx, mingh mv nyungc dorngx, buangh mv dauh mienh, gorngv mv deix waac, zoux mv deix jauv, aeqv, mbuo longc mv deix ziangh hoc zei jienv caux Zaangc Diex jiu tong, zei jienv caux Zaangc Diex gorngv waac, zei jienv lengc jeiv nyei dorh Ging-Sou daaih doqc, fai dorh Ging-Sou daaih buih. Mbuo doqc Ging-Sou, buih Ging-Sou, nzamc Ging-Sou, daux gaux, nzieqc nzingx nyei daux gaux caux Tin-Hungh, div jiex mbuo mingh buangh laanh baav mienh. Laanh baav mienh buangh zuqc gorngv waac ndaauv, gorngv waac lauh gau, maiv haih mingh. Ninh mbuo longc deix ziangh hoc naaic daux gaux, doqc Ging-Sou naaic corc gauh longx jiex ndortv deix qangx, ndortv deix ziangh hoc. Fai ndau wuov nyungc baav, maaih deix ninh mbuo zei maiv mangc TV, weic zuqc mangc TV camv daaih nyauv nqorngv-famv, nyauv nyungc nyauv nyungc nyei buatc ninh mbuo gorngv cuotv ziex nyungc maiv benx nyei fienx, haeqv mienh nyei fienx, gamh nziex nyei fienx, hiuang hienv nyei fienx, maiv oix haiz, zei maiv mangc TV fai? Maaih deix haih zei maiv longc mbuo nyei cell phone, zei maiv longc điện thoại, zorqv mbuo nyei điện thoại, zorqv mbuo nyei phone daaih an jiex ndau wuov nyei yietc hnoi, mbuo muoqv mbuo nyei phone, mbuo mangc mbuo nyei phone lengc jeiv Facebook ziex baeqv nzunc. Mbuo mangc mbuo nyei phone naaic yietc hnoi ziex ziepc ziex baeqv nzunc, lungh zungv maiv hmuangx. Liuz maaih deix ninh mbuo zei daaih longc norm qangx lengc jeiv nyei zoux maaih lamh longc nyei dorngx, maaih lamh longc nyei jauv se caux Zaangc Diex jiu tong, zueiz jienv mangc Ging-Sou, fai ndau wuov nyei zueiz jienv buih Ging-Sou, nzamc Ging-Sou nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo zei weic maiv bueix doic, hnangv ndau wuov i hmuangv. I hmuangv ninh mbuo maaih caamx baav, hnoi baav, norm baav leiz-baaix, ninh mbuo zei maiv buangh doic, weic longc naaiv norm qangx jiu tong caux Zaangc Diex, weic longc norm qangx lengc jeiv nyei daux gaux. Liuz aeqv, i hmuangv juangc gen bueix, juangc dorngx bueix nyei mv baac maiv maaih gapv sin, weic mbuo oix bun maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv yiem mbuo ganh nyei maengc, oix bun mbuo mbenc mbuo ganh nzieqc nzingx nyei lingh wuonh caux Zaangc Diex gorngv waac, caux Zaangc Diex jiu tong. Gauh camv zei nyei jauv se weic nyanc hopv fai ndo wuov weic gong-bou oc. Mienh gauh camv ninh mbuo ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh gorngv taux zei se zei weic nyanc hopv caux ndo wuov gong-bou. Mv baac yiem deix mbuo gorqv-mienh, mv deix dangh yie dorh mbuo mangc muonc maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo haih zei duqv taux. Maaih deix zei ndo wuov nyanc hopv oc, ndo wuov nyei nyungc baav ninh mbuo hopv guenx, ninh mbuo oix haic ndo wuov nyei biouv-gaam fai wuom-gaam fai haaix nyungc gaam nyei jauv fai kuv nyei ga'naaiv hopv wuov, maaih deix ninh mbuo zei naaic. Dongh ninh mbuo zei nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv zeiz dorh deix ziangh hoc daaih guangc mv baac longc yiem maaih lamh longc ceix mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei sienx fim. Hnangv nor ndaangc mbuo haih bieqc hnyouv taux zei nyei yietc nyeic fai jauv-louc, yie dorh mbuo mingh mangc yiem Loz Ging-Sou. Nyungc-nyungc benx cuotv bun taux mbuo baamh mienh se duqv jaa-ndaangc dingc fai fiev ziangx yiem Loz Ging-Sou nyei. Dorh mbuo mangc taux zei yiem Loz Ging-Sou. I^saa^laa^en Mienh zei ziex yietc hnyangx naaic, ninh mbuo zei ziex nzunc ziex nzunc, zei weic ziex nyungc ziex nyungc nyei. Hnangv nor oix bieqc hnyouv longx nor, mbuo zuqc da'nqaang mingh mangc taux mbuo nyei zong-zei, mbuo Giduc Mienh nyei zong-zei. I^saa^yaa gorngv dorngc mingh ndo wuov Lewi 16 zaang. Lewi 16 zaang 29 taux 30 yiemc mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Naaiv se meih mbuo oix zuqc yietc liuz gan nyei leiz. Naaiv se bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Dongh wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zei yiem fiqv zuiz nyei hnoi. Fiqv zuiz nyei hnoi naaic aqv, benx ninh mbuo hnyangx-dong nyei zei. Hnangv nor I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix zuqc ei hnyangx-dong nyei zei. Mouz hnyangx taux cietv hlaax saeng-ziepc. Norm-norm hnyangx cietv hlaax saeng-ziepc se benx I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix zuqc zei weic fiqv zuiz nyei hnoi. Ging-Sou aengx gorngv borqv jienv mingh, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc. Ging-Sou gorngv maiv nyanc haaix nyungc se mv duqv gorngv taux hopv, mv dungx hopv, liemh maiv nyanc fai, mv zeiz kungx maiv nyanc hnangv, liemh maiv hopv fai. Ging-Sou mv gorngv taux hopv, kungx gorngv taux zei maiv nyanc haaix nyungc. Aengx mangc borqv jienv mingh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Ni, yiem Loz Ging-Sou nor gorngv taux zei nyei jauv. Da'yietv, zei weic maiv dungx nyanc ga'naaiv. Da'nyeic, maiv daan maiv nyanc ga'naaiv hnangv, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Hnangv naaic dongh wuov mbuo zei nyei ziangh hoc naaic, liemh liangx-ndeic yaac maiv dungx mingh, mv dungx cuotv mingh lorz zinh lorz nyaanh. Mbuo mv nyanc ga'naaiv mv baac mv dungx cuotv mingh zoux gong, gengh longc norm ziangh hoc nzieqc nzingx nyei caux Zaangc Diex jiu tong. Yaac gunv, tov zuiz, maiv gunv buonv-deic mienh fai yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, weic zuqc yiem naaiv norm hnoi oix zuqc weic meih mbuo fiqv zuiz, bun meih mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaic meih mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien cing-nzengc, leih ndutv meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Dongh norm ziangh hoc Ziouv Yesu mv gaengh njiec baamh gen, njoux en maiv gaengh duqv njiec baamh gen, dongh wuov Yesu maiv gaengh duqv daic fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo maaih zuiz. Hnoi-hnoi ninh mbuo maaih zoux dorngc, yietc hnyangx gu'nyuoz nor ninh mbuo gengh zoux dorngc camv gau ziex nyungc ziex nyungc nyei. Aeqv, ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv daaih fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Liuz mv daan naaic hnangv, mv daan fiqv ndo wuov zuiz hnangv, ninh mbuo yaac oix zuqc zei jienv yiem naaiv fiqv zuiz nyei hnoi. Ih jaax hnoi mbuo ndo wuov Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih, daic fiqv mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo maiv zuqc maaih naaiv hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zipv, mv baac mbuo haih maaih zei nyei jauv nyei. Deix mbuo gorngv muonc zei nyei jauv naaiv mbuo mv zuqc dangx, mv zuqc guangc. Ninh maaih lamh longc yiem naaiv camv nyei. Deix mbuo aengx gorngv muonc mingh. Yie dorh mbuo hlaau njang wuov deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo, Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv fai mou zeiv se zei maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, aeqv, zei maiv zoux haaix nyungc gong. Ndaangc maengx wuov maaih gong-bou jienv nor, ninh mbuo gaanv jienv liuc leiz sung nzengc mingh. zorqv gong-bou jienv nyungc-nyungc liuc leiz sung nzengc mingh aeqv, taux naaiv fiqv zuiz hnoi aeqv, ninh mbuo za'gengh mangc jienv naaiv fiqv zuiz nyei zipv liuc leiz. Liuc leiz fiqv zuiz nyei zipv aeqv, zei nyei ziangh hoc aeqv, ninh mbuo yaac liemh gong yaac maiv zoux. Weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux? Naaiv ninh mbuo oix zuqc zoux aqv. Se gorngv ninh mbuo mv zoux nor, ndo wuov nyei, ninh mbuo nyei zuiz naaic mv duqv guangc liuz. Weic ninh mbuo nyei zuiz mv duqv guangc liuz, Yesu mv gaengh duqv njiec baamh gen daaih daic fiqv ninh mbuo, div ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo zoux weic ninh mbuo yiem jienv fiqv zuiz nyei qangx oix zuqc buv jienv fiqv ganh nyei, fiqv ganh zoux dorngc nyei zuiz. Yiem jienv norm qangx naaiv ninh mbuo maiv haih mauv oix mingh lorz nyanc lorz hopv aqv. Maiv maaih mauv ndo wuov nyei nyanc hopv nyei jauv aqv. Gengh jangx taux ganh nyei zuiz, ganh ndo wuov jiex daaih ziqc zuiz Tin-Hungh ndongc haaix camv, ziqc zuiz Tin-Hungh mbu'ziex nzunc, Tin-Hungh corc nyaangc jienv nyei mv dingc mbuo nyei zuiz bun mbuo daic, corc maaih maengc ziangh jienv nyei. Liuz ninh mbuo zuqc buv jienv mangc jienv naaiv ndo wuov fiqv zuiz nyei zipv, ei jienv yietc nyeic liuc leiz. Ninh mbuo hnangv nor zoux nor, ninh mbuo ziouc duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv zuiz guangc nzengc, aengx cing-nzengc daaih. Ninh mbuo oix haih duqv zuiz guangc nzengc, aengx haih duqv cing-nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo gengh oix zuqc guv jienv, ndo wuov zei jienv fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo mangc taux zei nyei jauv naaiv ndongc haaix longc jienv bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Se gorngv ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv fiqv, meih yaac fiqv meih nyei zuiz, yie yaac fiqv yie nyei zuiz, mv baac ninh mbuo mv zei nor hnangv haaix nor? Ninh mbuo zoux nzengc nyungc-nyungc mv baac ninh mbuo maiv zei nor, ninh mbuo maiv duqv caux, ninh mbuo maiv haih duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, ninh mbuo za'naaic maaih la'hlopv nyei maengc, maiv cing-nzengc aqv. Se gorngv ninh mbuo maaih la'hlopv nyei maengc maiv cing-nzengc nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh mbuo yietc deix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Naaiv se mbuo buatc longc jienv bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh mbuo mv daan duqv Tin-Hungh guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, aengx fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih, mv baac duqv Tin-Hungh muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo baamh mienh tov Tin-Hungh naaiv yietc hnoi mbuo tov ziex nzunc. Mv baac haaix zanc mbuo duqv haiz Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei daux gaux waac nor, wuov nzunc naaiv benx longc jienv jiex aqv. Hnangv mbuo heuc dinc mingh, heuc dinc mingh lorz dauh mienh, heuc mingh mbu'ziex baeqv nzunc, mbu'ziex ziepc nzunc, ninh mv zorqv dinc, ninh daaih mv haiz mbuo nyei waac nor, mbuo baeqc baeqc heuc kouv mbuo hnangv mv duqv haaix nyungc. Hnangv maaih deix mienh muoz-doic mbuo heuc daaih tov zuiz aqv. Yie bangc naaiv mbuox deix mbuo, ndo wuov nyei, yie nyei Facebook doic gengh maaih 4500 mienh, liuz wuov corc maaih camv gau zuov jienv oix bieqc weic mv haih duqv bieqc yie nyei zoux mouc buangv nzengc mi'aqv. Bieqc daaih nyei mienh maaih deix juiz waac daaih, siou waac daaih, maaih deix ndo wuov nyei mborqv nzaangc daaih camv gau, yietc hnoi heuc ziex nzunc duqv zipv mienh heuc ziex nzunc daaih, yie maiv duqv caux meih mbuo gorngv waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie gengh maiv kungx yietc deix. Ndo wuov maaih deix mbuo ziangh hoc heuc daaih yaac doix jienv yie bueix njormh mi'aqv. Ziangh hoc nyei jauv mv fih hnangv. Liuz nor, maiv lamh longc yietc deix bun meih mbuo zeiz nyei haah, tengx mv duqv meih mbuo baeqc baeqc heuc kouv hnangv. Maaih deix an waac wuov an jienv yie haiz liuz yie dau, maaih deix yie daaih mv duqv qangx muangx liuz yie yaac daaih mv dau nzuonx. Maaih deix ndo wuov nyei heuc daaih sung norm buoz-ndoqv nyeiz hnangv, maiv gorngv haaix nyungc liuz yie yaac maiv dau aqv. Se gorngv kungx yaqv buoz kungx sung buoz-ndoqv nyeiz hnangv nor, mbuox bun cing gorngv yie mv dau yietc nyungc aqv, weic zuqc yie mv maaih qangx kungx dau naaic. Se gorngv qiemx zuqc naaic haaix nyungc nor, an waac fai mborqv nzaangc daaih nor, yie lorz qangx aeqv, ndo wuov dau nzuonx. Mv baac mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh muangx mbuo nyei daux gaux waac. Naaiv I^saa^laa^en Mienh oix duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih, aengx puix duqv Tin-Hungh baeng normh muangx ninh mbuo daux gaux waac nor, ninh mbuo oix zuqc zei jienv fiqv ninh mbuo nyei hnyangx-dongh zuiz. Naaiv ndo wuov jiex daaih, yiem nqa'haav ninh mbuo ndo wuov mingh zoux nouh, Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv ngaengc haic, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh za'naaic bun win-wangv daaih mborqv hingh ninh mbuo, caangv ninh mbuo, dorh ninh mbuo, guaatv ninh mbuo mingh zoux zuiz, benx I^yipv Mienh nyei zuiz, I^yipv Janx nyei zuiz. Ninh mbuo mingh zoux nouh gauv kouv gau, setv mueiz daaih ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo oc. Mbuo buatc Tin-Hungh aengx njoux ninh mbuo. Hnangv naaic yiem nqa'haav ninh mbuo biaux cuotv I^yipv liuz, ninh mbuo maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zipv. Caux jienv aengx maaih biei baan hnyangx-hnyangx nyei zei. Oix youz, yietc hnyangx ninh mbuo maaih nzunc ndo wuov nyei fiqv zuiz nyei zipv oix zuqc zei. Cuotv liuz naaic ninh mbuo aengx maaih biei baan hnyangx-hnyangx fai hnyangx-dong nyei zei. Zorpc jienv mbuo mangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, yietc hnyangx naaic ninh mbuo oix zuqc zei naaiv biaa nzunc. Yietc hnyangx oix zuqc zei naaiv biaa nzunc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Se^kaa^li^yaa da'8 zaang 19 yiemc. Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax caux 10 hlaax, zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi-nyieqc, oix weic Yu^ndaa benx njien-youh, a'hneiv, orn-lorqc nyei zipv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Yu^ndaa wuov guanh. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv bun nqoi, maaih guanh benx Yu^ndaa, maaih guanh I^saa^laa^en, yiem wuov I^saa^laa^en deic-bung. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo liuz Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc hnamv zien leiz caux baengh orn. Hnangv nor ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo gengh duqv weic Yu^ndaa Mienh oix benx njien-youh. Haaix dauh mv oix benx njien-youh? Mouz laanh mienh zungv oix benx njien-youh. Yu^ndaa mv fingx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix duqv njien-youh naaic, ninh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic zoux, weic zuqc ninh mbuo maaih win-wangv camv gau huing gormx ninh mbuo. Wuov dauh yaac oix daaih mborqv ninh mbuo, wuov dauh yaac oix caangv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei dorngx daauh naaic ndau-touv longx, zuangx duqv ga'naaiv longx, ninh mbuo nyei saeng-kuv gengh hiaangx camv gau, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv haic. Hnangv nor, ga'hlen nyei win-wangv naaic ninh mbuo ga'hlen nyei deic-bung ninh mbuo oix zanc-zanc mingh mborqv caangv Yu^ndaa mbuo mbenc daaih nyei dorngx daauh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv caux ninh mbuo nyei ndau-touv benx nyiemz nyei dorngx. Weic hnangv nor ninh mbuo Yu^ndaa mv fingx oix duqv njien-youh, oix duqv a'hneiv, oix duqv orn-lorqc nor, ninh mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo zoux nyei. Hnangv naaic meih mbuo ziouc oix zuqc hnamv zien leiz caux baengh orn. Ninh mbuo zuqc hnamv taux zien leiz caux baengh orn, weic zuqc Tin-Hungh maaih yietc nyeic bun ninh mbuo zuqc zoux. Hnangv nor mbuo hlaau Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo buatc wuov mbuo Yu^ndaa mv fingx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix zuqc zei yiem 4 hlaax, zei yiem 5 hlaax, zei yiem 10 hlaax. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx maaih ndo wuov nyei hnyangx-dongh nyei zei, aengx maaih ziex yiemc nyei zei. Naaiv yie saau gorngv mv nzoih mborqc, yie mangc gaax. Zei yiem 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax, 10 hlaax. O, ndau yie zungv mborqv ndortv yietc kang mi'aqv. 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax, 10 hlaax. Tov zuiz oc. Hnangv nor ninh mbuo maaih zei nyei jauv camv gau. 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax, 10 hlaax, aengx caux jienv hnyangx-dong nyei zei, maaih liuz biaa nzunc zei. Waac naaic hnangv haaix nor zei? Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Fingx dapv bieqc nzuih nyanc nyei ga'naaiv maiv nyanc yietc nyungc aqv. Aeqv, ninh mbuo zei weic haaix nyungc? Ninh mbuo zei weic oix duqv njien-youh, oix maaih a'hneiv, oix maaih orn-lorqc. Hnangv naaic ninh mbuo oix duqv zipv njien-youh, a'hneiv, orn-lorqc. Aeqv, ninh mbuo ei jienv deix yietc nyeic nyei zei. Jiex daaih mbuo aengx mangc taux ndo wuov nyei ninh nyei yietc nyeic. Maaih deix zei nyei jauv, maaih deix benx ndo wuov ziangh fingx mienh, ziangh guanh mienh. Mbuo buatc ndo wuov nyei yietc zungv I^saa^laa^en Mienh juangc jienv zei. Mv baac maaih deix zei se benx domh zuangx nyei zei, maaih nyungc baav zei se benx gorqv-zeic nyei zei, fai mbuo lengc jeiv nyei zei. Meiv Guoqv nyei waac heuc individual, se benx mbuo gorqv-zeic nyei zei. Maaih deix benx gorqv-zeic fai domh zuangx nyei zei weic nyungc baav lengc jeiv nyei jauv-louc. Mienh zei se mv zeiz ndo wuov kungx weic naaiv douh zong Tin-Hungh paaiv daaih mbuox mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix zuqc zoux, oix zuqc zei. Dongh zinh ndaangc ninh mbuo ei jienv mv deix 4 hlaax, 5 hlaax, 7 hlaax, 10 hlaax nyei zei caux hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei naaiv, mbuo ih jaax hnoi mbuo mv zuqc ei naaic zoux. Naaiv se bun taux mbuo nyei ong-taaix nyei hnangv. M'deix zei naaic mv guen taux mbuo yiem Siang-Ging Sou nyei ziangh hoc, fai yiem Siang-Ging Sou nyei hnoi-nyieqc, fai yiem Siang-Ging Sou nyei leiz, weic zuqc Siang-Ging Sou dorh mbuo yiem Tin-Hungh nyei en. Yiem naaiv mbuo, ndo wuov, mv gunv yiem Loz-Ging Sou mbuo yaac buatc maaih gorqv-zeic nyei zei. Yiem Loz-Ging Sou mbuo mangc jienv, ndo wuov, Loz-Ging Sou ndaangc. Loz-Ging Sou maaih domh zuangx nyei zei, Loz-Ging Sou maaih gorqv-zeic nyei zei. Da'nyeic Saa^mu^en 22 zaang, 12 zaang 22 yiemc. Da'nyeic Saa^mu^en 12 zaang 22 yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, naaiv se benx gorqv-zeic nyei zei. Ndaawitv gorngv, gu'nguaaz corc yiem jienv nyei ziangh hoc yie zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie hnamv haaix dauh haih hiuv duqv nziex Ziouv haih korv-lienh yie, bun gu'nguaaz maiv daic. Dongh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc Ndaawitv Hungh Diex hnangv nor gorngv. Ninh mingh bueix Mbetc^qi^mbaa, mingh ndo bueix wuov dauh auv. Daaih liuz aeqv, ndo wuov mv zeiz ninh nyei auv, ninh mingh hienx, maaih gu'nguaaz daaih. Liuz aeqv, yungz duqv daaih, Tin-Hungh buatc wuov dauh gu'nguaaz naaiv maiv horpc ninh mingh hienx duqv daaih hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh zorqv wuov dauh gu'nguaaz nyei, oix zorqv wuov dauh gu'nguaaz nyei maengc. Ndaawitv nzauh gau, maiv nyanc haaix nyungc, daaih zei ziex hnoi ziex muonz nyei. Ninh nyei bou zouv lai hnaangx ndongc haaix kuv mingh bun ninh, ninh yaac maiv nyanc. Dongh haaix nyungc kuv jiex nyei nyanc hopv ninh mbuo zouv daaih bun ninh, ninh yaac maiv nyanc yietc nyungc, gengh hmien mapv maengh mapv hmuangx zorqv la'maah ndie daaih zuqv jienv wuov nyei ziex hnoi ziex muonz nyei zei, tov qaqv tov Tin-Hungh bun wuov dauh gu'nguaaz maaih maengc ziangh. Liuz aeqv, ninh cingx daaih gorngv dongh gu'nguaaz corc zei ndo wuov mv gaengh ndortv maengc nyei ziangh hoc aeqv, ninh zei, ninh hnamv jienv gorngv nziex Tin-Hungh haih liouh wuov dauh gu'nguaaz nyei maengc, haih liouh cuotv wuov dauh gu'nguaaz nyei maengc. Nor naaiv naaic benx gorqv-zeic nyei zei. Ndaawitv ganh zei hnangv, ninh maiv heuc baeqc fingx caux jienv ninh zei, ninh yaac mv mbuox ninh nyei hmuangv doic caux ninh zei, kungx ninh ganh zei hnangv. Naaiv mbuo heuc gorqv-zeic nyei zei. Jiex mingh mbuo mangc domh zuangx nyei zei oc, jangx jiex daaih mbuo maaih camv gau. Mv baac Domh Jien, Domh Jien 20 zaang 26 yiemc mbuo buatc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc mingh Mbetc^en zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien yaac zei maiv nyanc haaix nyungc taux hmuangx. Lungh hnoi ziangh hnoi zei maiv nyanc haaix nyungc taux hitv deix hmuangx yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Ninh mbuo dorng jienv Ziouv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Ninh mbuo buov ziec camv gau, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziex nyungc ziex nyungc nyei mingh buov ziec camv gau. Ninh mbuo dongh norm qangx naaic bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh ceix fuqv I^saa^laa^en Mienh maaih saeng-kuv gengh hiaangx camv gau, ninh mbuo ndo wuov nyei nyanc yaac nyanc maiv hingh oc, yaac maiv lamh dorngx maaic. Ndo wuov nyei, mv zeiz hnangv mbuo ih jaax hnoi maaih hei maaih poux maaih ziex nyungc mbuo maaic daaih orv bieqc hei bieqc poux mingh, ndo wuov nyei aengx maaic cuotv jangv. Zinh ndaangc hnoi naaic mv maaih hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo duqv saeng-kuv hiaangx camv daaih, ninh mbuo oix nyanc yietc hnoi nyanc mbu'ziex dauh yaac duqv, nyanc mbu'ziex nyungc yaac duqv, mv baac ninh mbuo mv haih ei naaic, ninh mbuo zuqc zei, zei jienv ndo wuov nyei daux gaux, zei jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc maaih gorqv-zeic nyei zei yiem Loz-Ging Sou, mbuo yaac buatc maaih domh zuangx nyei zei yiem Loz-Ging Sou. Hnangv nor dorh mbuo mangc taux da'feix norm nyungc zeiv fai yietc nyeic se zei weic, maaih deix mienh gorngv zei weic haaix nyungc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv ndo wuov, yiem Loz-Ging Sou se mbuo buatc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo zei weic haaix nyungc. Maaih deix jangx wuov mbuo buatc Ndaawitv zei weic ninh ganh nyei dorn butv baengc hniev daaih aav lamh deix ndortv maengc aqv. Ninh zei weic tov Tin-Hungh njoux ninh dorn nyei maengc. Maaih deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo zei weic zuqc ninh mbuo dorngc Tin-Hungh daaih, ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx. Maaih deix ninh mbuo win-wangv oix daaih zorqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gamh nziex mborqv win-wangv hingh, ninh mbuo zei yaac maaih, maaih ziex nyungc zei. Yiem naaiv mbuo aengx buatc maaih yietc nyungc zei se zei weic kuonx hnyouv fai nzauh. Zei weic kuonx hnyouv nyei sic fai maaih nzauh nyei jauv, maaih nyiemv nyei jauv. Yiem naaiv Da'nyeic Saa^mu^en da'1 zaang 12 yiemc, horpc zuqc benx 11 caux 12 yiemc oc. Ndau wuov nyei, Mose, gorngv dorngc Mose mingh, Da'nyeic Saa^mu^en naaiv da'1 zaang 11 caux 12 yiemc gorngv, Ndaawitv ziouc betv ninh nyei lui. Ndaawitv naaiv se Ndaawitv Hungh Diex oc. Gan ninh wuov deix mienh yaac fih hnangv nyei zoux. 12 yiemc, ninh mbuo nzauh nyiemv, zei maiv nyanc haaix nyungc, lungh hmuangx, lungh maanz-hmuangx, zei maiv nyanc haaix nyungc taux lungh maanz-hmuangx. Hnangv nor ninh mbuo lungh ndorm nziouv nyei zei taux hitv deix hmuangx nzengc. Ninh mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux weic Saulo caux ninh nyei dorn, Yo^naa^taan, yaac weic Ziouv nyei baeqc fingx caux I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Naaiv se Ndaawitv Hungh naaic, mbuo buatc ninh yietc dauh gengh hnyouv ba'laqc ndaauv jiex ndaangc. Gengh ndo wuov dauh baav hnyouv ndaauv duqv nyei, mv baac Ndaawitv Hungh nor, buatc ninh nyei hnyouv gengh ba'laqc ndaauv jiex ndaangc. Hnyouv gengh jangv jiex ndaangc mi'aqv. Ndo wuov nyei, Saulo Hungh benx yietc dauh win-wangv, hoic Ndaawitv kouv gau, zuqc biaux maengc biaux faaux zorng njiec ndoqv. Ninh zoux longx gau bun wuov dauh, mv baac Saulo kungx lorz ninh nyei maengc zorqv lorz qangx daix ninh, zunc ninh biaux bieqc mbaengx-ngaamh, biaux jiex naaiv biaux jiex wuov, mv maaih dorngx yiem, mv maaih dorngx hitv, mv maaih dorngx ndo wuov, mv maaih ziangh hoc duqv henh hnyouv. Saulo kungx zunc ninh daix, zunc ninh daix hnangv. Ninh horpc zuqc ndo wuov nyei, a'hneiv ninh nyei win-wangv daic aqv. Saulo caux Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan. Yo^naa^taan se gorngv mbuo mangc loz Ging-Sou nor, mbuo buatc gorngv Yo^naa^taan caux Ndaawitv naaic gengh benx kuv a'nziaauc doic. Ninh mbuo gengh benx doic longx haic, benx kuv a'nziaauc doic. Aengx ndo wuov nyei Ndaawitv nzauh nyiemv weic ninh nyei kuv a'nziaauc doic Yo^naa^taan nor horpc nyei. Mv baac mbuo mangc ninh aengx liemh ninh nyei win-wangv dongh hoic ninh kouv gau biaux maengc, Saulo wuov dauh. Ninh aengx weic ninh win-wangv nyiemv, aengx caux weic I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en nyei baeqc fingx nyei zeiv-fun camv gau naaic hnoi ninh mbuo mingh mborqv jaax, zuqc ndo wuov win-wangv daix daic camv. Liuz ninh mbuo, Ndaawitv haiz fienx taux Saulo caux ninh nyei dorn caux ndo wuov I^saa^laa^en Mienh naaic hnoi zuqc nzuqc ndaauv daix daic camv haic. Liuz ninh zorqv ninh nyei lui-houx betv guangc betv huv nzengc. Weic haaix diuc? Mv zeiz weic qiex jiez, weic haiz nyaiv haic. Nyaiv haic I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic, ninh ganh zoux nyei, maaih dorngx mv horpc Tin-Hungh daaih liuz nor, zuqc suei. Dongh wuov ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo maiv ziqc zuiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv jaax naaic, ninh mbuo win-wangv daic hnangv. Ninh mbuo daic yaac nziex dauh baav hnangv, maiv zuqc daic camv. Maaih deix ninh mbuo zungv mv zuqc mborqv, Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo daix daic ninh mbuo nyei win-wangv bun ninh mbuo. Tin-Hungh ganh bun fin-mienh njiec daaih yietc muonz lungh njang zorqv ninh mbuo win-wangv daix daic nzengc bun ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo suei naaic aeqv, weic ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hmien mangc mv duqv ninh mbuo, liuz win-wangv cingx daaih henv faaux, daaih gunv zuqc ninh mbuo, daaih daix ninh mbuo daic camv. Hnangv nor naaic norm hnoi ninh mbuo yaac zei jienv maiv nyanc ga'naaiv. Naaiv se benx kuonx hnyouv fai nzauh nyei ziangh hoc mienh zei. Deix bun mbuo zuotc, deix bun mbuo zuotc taux gorngv weic haaix diuc mbuo Giduc mienh ndo wuov zei, zei weic haaix nyungc. Nor yie dorh mbuo mangc loz Ging-Sou ndaangc liuz wuov deix yie dorh mbuo daaih mangc siang Ging-Sou oc. Naaiv se benx loz Ging-Sou nyei yietc nyeic hnangv. Yiem naaiv mbuo buatc zei weic buangh zuqc zeqc naanc, zei weic buangh zuqc domh sic, zei weic hniev hnyouv nyei jauv. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo hnangv nor zei zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc. Jiex daaih mbuo aengx buatc maaih deix zei weic nyiemc zuiz, zei weic nyiemc ganh nyei zuiz, hiuv duqv ganh ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, baamz zuiz bun Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, zei weic naaic. Yiem naaiv mbuo buatc Ndaa^ni^en da'9 zaang da'3 caux da'5 yiemc. Ndaa^ni^en da'9 da'3 caux mingh taux da'5. Ging-Sou gorngv, Yie ziouc huin mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, Yie zei maiv nyanc haaix nyungc, zuqv jienv la'maah ndie-cou, aengx zueiz jienv sai-ndui daux gaux jouh Tin-Hungh. Ndaa^ni^en gengh benx yietc dauh ndo wuov nyei sienx fim henv haic. Ndaa^ni^en nyei sienx fim za'gengh henv, ninh gengh hnamv Tin-Hungh, bungx laangc Tin-Hungh. Ninh ndo wuov nyei, ninh zimh lorz Tin-Hungh nyei qaqv, lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh zei maiv nyanc haaix nyungc. Liuz ninh maaih lui-houx longx, lui-houx nzueic gau, maiv dorh lui-houx nzueic daaih zuqv, zorqv la'maah ndie nyei, zorqv la'maah ndie-cou nyei lui-houx daaih zuqv jienv. Ndo wuov nyei, ninh aengx yiem haaix? Ninh aengx zueiz jienv sai-ndui. Maaih eiv longx, maaih dorngx longx gau, ninh mv mingh zueiz wuov, ninh aengx mingh zueiz jienv sai-ndui, ndo wuov nyei saaiv mbung gau, la'hlopv gau nyei dorngx aengx mingh zueiz jienv wuov, yiem wuov sai-ndui gu'nyuoz daux gaux. Naaiv bun cing gorngv ninh gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie yiem jienv daic nyei qangx aqv. Yie maiv maaih haaix nyungc aqv. Yie ndo wuov nyei bangc meih, kaux meih hnangv, meih mv njoux yie, meih mv tengx yie nor, yie gengh mv maaih haaix nyungc aqv. Ninh gengh zatv ninh ganh njiec daaih hnangv nor. Liuz ninh daux gaux nyei waac, Tin-Hungh za'gengh haiz, Tin-Hungh gengh zipv. Liuz mbuo buatc yiem ndo wuov da'feix ninh aengx borqv jienv mingh. Ging-Sou gorngv, yie daux gaux nyiemc zuiz bun Ziouv. Ndaa^ni^en mbuo buatc weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux? Ninh daux gaux nyiemc zuiz bun Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Yie gorngv, naaiv se benx ndo wuov nyei Ndaa^ni^en gorngv, yie gorngv, O Ziouv aac, hlo haic, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, meih ei jienv meih laengz jiex nyei ngaengc waac yaac ziepc zuoqv nyei hnamv, dongh hnamv meih yaac ei meih nyei leiz-latc nyei mienh. Dongh hnamv Ziouv caux ei Ziouv leiz-latc nyei mienh, duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo daaux nqaang nzuonx. Ndaa^ni^en hiuv duqv naaic, liuz Ndaa^ni^en ei jienv naaic zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo yaac buatc Ndaa^ni^en hnangv nor zoux nor, mbuo yaac horpc zuqc ei jienv zoux duqv nyei wuov nyungc. Yiem da'hmz yiemc, yie mbuo baamz zuiz zoux dorngc sic, da'yietv baamz zuiz, da'nyeic zoux dorngc sic, zoux orqv nyei jauv, da'faam zoux orqv nyei jauv. Naaiv ninh daux gaux weic baeqc fingx. Ndaa^ni^en ganh mv zoux oc. Naaiv mv zeiz Ndaa^ni^en nyei zuiz. Ndaa^ni^en daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh, weic Tin-Hungh nyei baeqc fingx zoux nyei zuiz. Zoux orqv nyei jauv ngaengc jienv leih nqoi meih nyei leiz-latc. I^saa^laa^en Mienh zoux orqv nyei sic, dorngc sic, baamz zuiz, zoux la'hlopv nyei jauv ngaengc jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc, zoux bun Tin-Hungh gengh mangc ninh mbuo mv duqv, mangc gengh ndo wuov nyei ngunc haic Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv maiv haih huin hmien mingh mangc ninh mbuo. Hnangv naaic, Ndaa^ni^en hiuv duqv gorngv baeqc fingx mienh dorngc Tin-Hungh camv haic liuz aeqv, ninh zei weic nyiemc ninh ganh nyei zuiz, aengx caux nyiemc baeqc fingx nyei zuiz bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo buatc maaih zei yiem nyiemc zuiz. Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv maaih zei nyei jauv zorpc jienv. Hnangv mbuo duqv buatc nor, maaih zei nyei jauv zorpc jienv, ninh mbuo maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei. Yiem bieqc Siang-Ging-Sou daaih, mv zuqc ninh dorh mbuo mangc taux ndo wuov Siang-Ging-Sou. Jangx wuov mbuo mangc yiem Loz-Ging-Sou nyei yietc nyeic corc maaih camv gau lorqc. Ndo wuov nyei ginv jienv njaaux, ginv jienv ndo wuov dorh daaih gorngv mbuox mbuo hnangv. Se gorngv mbuo oix mangc zei kungx mangc taux Loz-Ging-Sou nor corc maaih camv gau gorngv mv nzengc. Baac yie cou-cou nor dorh mbuo mangc deix hnangv. Liuz aeqv, mv zuqc naaiv dorh mbuo bieqc mangc yiem Siang-Ging-Sou. Weic zuqc zei nyei jauv naaiv maiv zeiz mbuo la'guaih zoux. Zei nyei jauv liuz mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv liuz zoux cingx daaih maaih yietc nyeic. Maaih mienh hiuv duqv la'guaih zoux, ninh maiv ei yietc nyeic nor, yaac aqc duqv bun Tin-Hungh ndo wuov zieqv mbuo nyei hnyouv fai dau mbuo nyei daux gaux waac. Yiem Siang-Ging-Sou mbuo yaac buatc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv aengx nzipc jienv, aengx nzipc jienv borqv jienv taux ndo wuov zei nyei jauv. Ninh mbuo yaac maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei nyei oc. Mbuo mangc yiem Gong-Zoh 27 zaang da'juov yiemc. Mingh gau, guangc ziangh hoc camv haic, zungv jiex liuz zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc yiem Gong-Zoh Ging-Sou corc zei mienh corc zei zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv nyei. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic mv bei. Baulo ziouc kuinx zuangx mienh. Ninh gorngv, aengx borqv jienv mingh, se gorngv mbuo mangc nor, mbuo mangc Gong-Zoh sou nyei 17 zaang, mbuo buatc Baulo caux jienv yietc guanh mienh bieqc nzangv, yiem naaic nzangv gu'nyuoz. Mingh gau gengh guangc ziangh hoc kouv haic aqv, nziaaux yaac hlo, wuom-laangc yaac seix. Ninh mbuo gengh gamh nziex gau, haaix zanc nzangv mbienv yietc zungv mienh daic nzengc yaac mv hiuv. Liuz aeqv, ninh mbuo zungv piatv ndau mbuo nyei hnyangx-dong, zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv mi'aqv. Yiem naaiv, Baulo cingx daaih ndau wuov kuinx mienh muoz, ninh hnangv nor bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo piatv ndau wuov zei nyei zipv. Jiex mingh yiem Lugaa 18 zaang 11 taux 12 yiemc, mbuo yaac buatc taux gorngv Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv maaih zei nyei norm eix leiz fai yietc nyeic daaih zorpc jienv. Mbuo buatc Faa^li^si Mienh, maaih deix gorngv Faa^li^si, mv baac Ging-Sou gorngv Faa^li^si, Faa^li^si fai Faa^li^si, fai daaih dongh wuov guanh mienh. Faa^li^si Mienh zei yietc norm leiz-baaix i nzunc aqv. Norm-norm leiz-baaix ninh mbuo zei, yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei i nzunc. Leiz-baaix cietv caux leiz-baaix feix, tov zuiz, leiz-baaix yietv caux leiz-baaix feix. Se gorngv mbuo oix gorngv ndau wuov benx Meiv-Guoqv nyei waac nor, benx Monday caux Thursday. Leiz-baaix yietv caux leiz-baaix feix, norm-norm leiz-baaix naaic ninh mbuo zei. Hnangv naaic, yietc norm leiz-baaix zei i nzunc, yietc hlaax nyieqc naaic ninh mbuo zei biei nzunc. Naaiv benx Faa^li^si Mienh nyei zei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, ndau wuov mbuo hiuv duqv nyei Faa^li^si Mienh naaiv dongh haaix nyungc mienh mbuo hiuv nyei. Mv baac se gorngv meih mbuo benx siang-sienx nyei mienh nor, nziex mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, nzuih gorngv ganh nyungc, gan leiz kungx gan leiz, gan leiz, gan leiz hnangv, mv baac hnyouv mv bun Tin-Hungh gunv, hnyouv mv bun Yesu gunv, hnyouv mv bun Singx Lingh gunv, hnyouv ninh mbuo ganh gunv, longc gan leiz-fingx, gan leiz-fingx, gan douh zong, ndau wuov ziex nyungc ninh mbuo gan daaih za'naaic pioux piatv Ging-Sou nzengc, mv baac ninh mbuo daaih mv gunv. Liuz Faa^li^si Mienh naaiv ninh mbuo kungx oix longc mengh dauh mengh hoc, kungx oix hinc ganh nyei mengh dauh mengh hoc yiem mienh camv nyei dorngx. Mbuo gorngv taux Faa^li^si Mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv, heuc mienh hnangv nor zoux, hatc mienh hnangv nor zoux, dingc mienh nyei zuiz weic naaiv, weic naaiv, weic naaiv, mv baac ninh mbuo ganh maiv zoux. Ninh mbuo cingx daaih benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Gorngv mbuo siang-sienx nyei mienh, mbuo haiz gorngv Faa^li^si Mienh fai Faa^li^si Mienh se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yiem naaiv Lugaa Sou 18 zaang 11 taux 12 yiemc gorngv, Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, naaiv mbuo mangc oc, Faa^li^si Mienh mv zeiz ndau wuov nyei zueiz jienv njiec nzingx sekv-sekv nyei daux gaux. Ninh mbuo souv yiem mienh camv nyei dorngx, souv jienv wuov daux gaux gorngv. Maaih deix ninh mbuo souv yiem laangh horngc, maaih deix souv yiem ndau wuov gaengh, ndau wuov domh zingh gaengh, domh ndau wuov zingh laatc, bun mienh camv buatc. Bun mienh camv buatc gorngv ninh mbuo naaic sienx fim henv haic, ninh mbuo naaic gengh hnamv Tin-Hungh haic, ninh mbuo naaic gengh ei leiz, ninh mbuo gan leiz haic, ninh mbuo benx cing-nzengc haic wuov nyungc. Faa^li^si Mienh aah, kungx ndau wuov nyei hinc ganh nyei maengc hnangv nor hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou borqv jienv mingh, Tin-Hungh aah! Naaiv benx Faa^li^si Mienh daux gaux nyei waac. Yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Jiez gorn ceng ninh mbuo ganh aqv. Ni mangc maah, Faa^li^si Mienh kungx ceng ninh mbuo ganh hnangv. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh aah, meih mangc gaax yie, yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie gengh zingx haic nyei mienh, yie gengh zoux duqv longx haic nyei mienh. Yie yangh jauv naaic lui-siaam ndaauv nyei mienh. Yie nyei lui-siaam ndaauv gauh yie nyei, yie gauh longx ganh dauh. Faa^li^si Mienh maaih naaiv nyungc eix leiz. Yie maiv mauv ga'naaiv. Faa^li^si Mienh aengx ceng ninh ganh bun Tin-Hungh loh. Mv jaax Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh nyei hnyouv nor. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Faa^li^si Mienh gengh oix haic ceng ninh mbuo ganh, mv daan ceng bun mienh camv muangx hnangv, yaac aengx ceng bun Tin-Hungh muangx. Aengx borqv jienv mingh. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac yie, mv baac maiv zeiz yie. Ni, huv, mbuo buatc nyei fai? Yiem jiu-baang mienh maaih mienh, maaih dauh baav mienh nziex haih maaih nyungc baav Faa^li^si nyei maengc hnangv nor fai? Yie yaac laengz zingh haic meih, yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Ninh aengx dorh ninh ganh mingh beiv siou nzou-zinh nyei mienh aqv. Nzou-zinh nyei mienh naaic ninh mbuo gengh benx mangc zaanc haic nyei mienh, weic zuqc nzou-zinh nyei mienh naaic benx maiv zingx nyei mienh. Haaix dauh mingh siou nzou-zinh nyei mienh nor kungx benx pienx mienh nyei mienh. Ninh mbuo siou nzou-zinh camv-camv nyei daaih, ninh mbuo ganh longc deix, ninh mbuo dorh deix mingh bun hungh jaa. Hnangv naaic, siou nzou-zinh nyei mienh aah, mienh gengh youx gau mv fungc, nzorng gau mv fungc aqv. Liuz Faa^li^si mienh cingx daaih hnangv nor gorngv yiem naaiv, ninh gorngv, Yie laengz zingh haic meih, yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. 12 yiemc. Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc zuoqv, 10 gouv yie bun yietc gouv meih. Ceng Tin-Hungh gorngv ninh mbuo gauh jaaix gauh longx liuz aeqv, ninh yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei maiv nyanc ga'naaiv i nzunc. Liuz mv daan naaic hnangv, ninh mbuo yaac ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo nyei ziepc buonc gouv. Se gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei ziepc buonc gouv nor se longx nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo bun weic duqv mienh taaih, bun weic duqv mengh dauh mengh hoc hnangv nor, ninh mbuo bun naaic baeqc baeqv bun. Tin-Hungh liemh maiv a'hneiv ninh mbuo nyei ziepc buonc baeqv fai ninh mbuo nyei 10 gouv nyei yietc gouv. Naaiv mbuo buatc yiem ndo wuov siang Ging-Sou yaac maaih zei nyei wuov nyungc, zei bun taux mbuo Giduc mienh. Faa^li^si mienh naaiv yaac benx Giduc mienh, ninh mbuo funx ninh mbuo ganh benx Giduc mienh, bieqc jiu-baang nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc ganh nyungc. Jiex daaih mbuo aengx buatc Lugaa da'nyeic zaang 37 mingh taux 38 yiemc. Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv maaih zei hnangv yie gorngv nor, maaih zei zorpc jienv ninh mbuo daaih maiv caeqv, maiv caeqv cuotv, weic zuqc naaiv daaih benx yietc buonc yietc gouv ninh mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Yiem naaiv mbuo buatc Aa^naa douc waac, laauc yaangh taux Yesu nyei jauv-louc. Naaiv se ndo wuov Lugaa da'nyeic zaang 36, 37, naaiv se gorngv taux yietc dauh douc waac mienh, ninh nyei mbuox heuc Aa^naa. Ninh ndo wuov nyei laauc yaangh taux Yesu nyei jauv-louc, ninh hnangv nor gorngv. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Aa^naa zoux douc waac mienh. Ninh se Aa^se Fingx, Faa^nu^en nyei sieqv. Aa^naa gox haic aqv. Zinh ndaangc ninh dorng jienv jaa 7 hnyangx ziouc guaav mingh, ziouc guaav mi'aqv. Dorng jaa 7 hnyangx hnangv guaav mi'aqv. Ninh zoux auv-guaav taux duqv 84 hnyangx yaac maiv mingh haaix ndau. Kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnoi-hnoi muonz-muonz zaangc Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zei jienv maiv nyanc haaix nyungc daux gaux. Hnangv nor mbuo buatc yiem Siang Ging-Sou mbuo yaac buatc maaih zei nyei jauv. Mbuo buatc ndo wuov nyei mienh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz daux gaux yaac maaih qangx yaac zei maiv nyanc ga'naaiv. Jiex daaih mbuo aengx buatc cuotv liuz maaih douc waac mienh zei. Maaih camv gau ziex dauh ziex dauh ndo wuov mienh yiem Siang Ging-Sou ninh mbuo zei nyei lorqc. Liuz aeqv, yiem hnangv yie gorngv nor, yie mv duqv an njiec nzengc naaiv mbuox meih mbuo, an deix baav dauh baav nyei mbuox hnangv. Jiex daaih mbuo aengx mangc taux yiem Siang Ging-Sou, mv daan ndo wuov baeqc fingx mienh zei, mv baac mbuo aengx buatc Yesu ganh yaac zei. Yesu ganh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh maiv zuqc zoux yietc nyungc. Ninh maiv zuqc zoux yietc nyungc ndo wuov nyei weic ninh ganh. Ninh maaih jienv qaqv maaih jienv lingc oix zoux haaix nyungc yaac duqv, mv baac mbuo mangc gaax, Yesu yaac zei. Matv^taai da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. Maiv ziangh hoc porv mengh muonc oc, ndo wuov mienh muoz-doic, dongh joux waac naaiv, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang. Naaiv mv zeiz Singx Lingh dorh jauv Yesu yangh jauv mingh, weic zuqc yiem loz-hnoi naaic mingh haaix yaac gengh mv mbienc, mv maaih cie-ndaix, mv maaih cie-ndortc, mv maaih cie-ndau, mv maaih ndo wuov nyei ziex nyungc gengh mv mbienc yietc deix. Singx Lingh za'gengh zorqv Yesu ziangh laanh mienh yiem yietc norm dorngx njapc dangh liuz dorh mingh suiv mingh ganh norm dorngx wuov nyungc hnangv naaic nor, maaih norm eix leiz. Da'nyeic, Yesu ndo wuov nyei zuqc dorh mingh yietc norm deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh, bun mienv nyei hungh seix ninh. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc. Hnyouv ziouc sie haic aqv. Weic haaix diuc Yesu hnyouv sie? Ninh benx jienv zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zoux hnyouv ninh yaac hnyouv sie. Weic zuqc ninh corc maaih buonc benx jienv mbuo baamh mienh nyei. Ninh cuotv seix yiem baamh mienh nyei maa. Ninh yaac maaih baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix, dongh wuov qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv wuov. Hnangv naaic Yesu ganh yaac sie haic aqv. 40 hnoi naaic, mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax ndongc haaix lauh. Da'faam yiemc, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Meih maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Yiem naaiv mbuo ndo wuov nyei buatc taux Ziouv Yesu ninh ganh yaac zei. Ninh zei nyei ziangh hoc, ninh maiv zoux haaix nyungc. Ninh zei jienv mingh caux Zaangc Diex jiu tong, caux Zaangc Diex gorngv waac. Bangc naaiv ndo wuov maaih camv nyungc nyei lorqc. Yie caeqv muonc daaih naaiv maaih camv gau, zungv haih zunh doz yiem mv deix i buo biei yiemc Ging-Sou duqv nyei, mv baac mv gorngv aqv. Yietc nyungc yie oix mbungh mbuo. Yietc nyungc yie oix mbungh meih mbuo, se benx waac-mbungh se jangx longx haaix zanc mbuo mau, dongh wuov mbuo mau jiex nyei dorngx, mau jiex nyei qangx, kouv jiex nyei qangx, mbuo haih buangh zuqc la'nyauv nyei sic fai? Buangh zuqc ndo wuov nyei hniev hnyouv nyei sic fai? Dongh naaiv norm qangx aqv, mbuo mienh waac gorngv, mienv bangc wuom-njoc. Dongh naaiv norm qangx naaiv, Saadaan hiuv duqv mbuo mau jiex, mbuo kouv jiex, mbuo nzauh jiex, mbuo ndoqc jiex. Dongh naaiv norm qangx naaiv, Saadaan oix daaih ging borqc mbuo. Mienv gengh oix daaih ging borqc mbuo. Mbuo mangc Yesu ganh, dongh ninh zei maiv nyanc ga'naaiv 40 hnoi 40 muonz nyei ziangh hoc, mau kouv haic aqv. Wuov nzunc Saadaan mingh seix ninh, Saadaan mingh nduov ninh, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac ninh maiv suei. Mv gunv ninh nyei baamh mienh nyei sin mau nyei, mv baac ninh nyei lingh wuonh henv, ninh nyei sienx fim yietc liuz henv. Mbuo aengx buatc, mbuo aengx mangc Matv^taai 6 zaang 16 taux 18 yiemc. Naaiv Yesu mbuox sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei. Maaih deix mienh oix hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zei, mbuo zei naaic hnangv haaix nor zei. Yesu mbuox sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei. 16 yiemc, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv nor zoux. Naaiv haaix dauh? Faa^laa^si Mienh. Faa^laa^si Mienh hnangv nor zoux. Liuz Ging-Sou caux njaaux mbuo mv dungx, Yesu njaaux mbuo gorngv zei duqv nyei horpc nyei mv baac mv dungx hnangv nor zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov, oix zuqc mienh, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Maaih mienh ninh mbuo zei naaic zoux bun ninh mbuo hmien hmuangx hmuangx kouv kouv wuov, bun mienh hiuv duqv gorngv, O, yie cing-nzengc haic aqv, yie gengh longx haic aqv, yie zei jienv daux gaux aqv, yie nyei sienx fim henv haic oc. Yie maiv hnangv meih mbuo sienx fim mau, yie mv hnangv meih mbuo ndo wuov gan duqv Tin-Hungh cou haic. Maaih mienh ninh mbuo oix hnangv nor hinc nyungc maengc bun ganh dauh. Ging-Sou borqv jienv mingh, Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo duqv zingh nyeic, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux eix leiz se, se gorngv mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo hu hu hiang hiang nyei zoux, zoux bun mienh hiuv, zoux bun mienh zieqv mbuo nor, ninh mbuo zei nyei buonc naaic, ninh mbuo ganh duqv zipv liuz aqv. Tin-Hungh mv ceix haaix nyungc bun ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh winh bun ninh mbuo. Ninh nyei eix leiz naaic hnangv naaic. 17 yiemc, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei. Kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Mbuo mangc Ging-Sou, mbuo hlaau Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux nor. Maiv dungx zoux hmien hmuangx weic bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo zei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux nor, dongh wuov mbuo oix duqv zipv nyei zingh nyeic wuov, Tin-Hungh daaih mv winh bun mbuo, mbuo mv duqv haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo zei nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, se zoux hmien njang nyei, nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung. Se ndo wuov nyei se gorngv mbuo naaiv se mv zeiz dauh dauh gorngv zuqc zorqv youh daaih nzaatv jienv mbuo nyei mba'biei lorqc. Ninh maaih eix leiz taux gorngv dauh baav mienh nyei mba'biei naaic ninh ndo wuov mv sung, ninh ndo mbuo yietv baaic njiec daaih ninh mba'biei, maaih deix mienh heuc mba'biei ziqv. Mba'biei ziqv naaic meih baaic ninh maiv ei meih oc. Meih yietv baaic njiec daaih ninh daaih hnyong faaux mi'aqv, yietv baaic njiec ninh daaih nyuotv mi'aqv. Mba'biei nyuotv nyuotv, forqv forqv fomv fomv wuov, maaih deix mienh nyei mba'biei naaic ninh hnangv nor. Liuz Ging-Sou cingx gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc zorqv deix ndo youh daaih nzaatv jienv bun ninh mbiaangc nyei baaic mingh liuz ninh gitv jienv ninh nitv doic nyei, liuz baaic mingh naaic sung nyei nyungc eix leiz hnangv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo longc wuom yietc duqv nyei oc, mbuo longc wuom zoux mbuo nyei buoz ndorn daaih liuz, mbuo zorqv mbuo nyei mba'biei yietv baaic daaih ninh sung nyei. Maaih deix yaac zuqc nzaatv jienv youh yaac duqv nyei, fai Meiv Guoqv nyei waac ninh mbuo heuc hairspray. Maaih nyungc ndo wuov ndie nor ninh mbuo fuqv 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 jienv nyouh deix nyei, liuz aeqv, mbuo baaic mingh mbuo fuqv jienv nor ninh yiem mi'aqv. Liuz ninh nziaaux buonc deix baav mv baac ninh mv forqv, ninh maiv hnyong wuov nyungc, maaih norm eix leiz hnangv. Mv zeiz dauh dauh ndo wuov zei nyei ziangh hoc zuqc nzorz lorz youh, lorz haaix nyungc maaih deix naaic gaax, lorz haaix nyungc youh, longc haaix nyungc youh nzaatv, mv zeiz ndongc naaic ndo wuov nyei longc jienv wuov nyungc. Eix leiz se bun haih noic duqv mbuo nyei mba'biei sung deix hnangv. Mbuo zei nyei ziangh hoc kungx bun Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Bun Zaangc Diex hiuv duqv gorngv mbuo zei weic lengc jeiv nyei zimh lorz ninh nyei za'eix. Naaiv yie gorngv ndaangc, yie gorngv ndaangc deix mi'aqv, deix setv mueiz daaih yie daaih porv mengh mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo zei. Meih mbuo zei nyei ziangh hoc cuotv liuz Zaangc Diex, meih haih mbuox meih nyei hmuangv doic, ndo wuov, meih haih beiv hnangv meih nyei m'sieqv dorn. Meih nyei m'sieqv dorn, meih haih mbuox meih nyei m'sieqv dorn gorngv, mv deix ih jiex hnoi mv douc caamx yie zei oc. Yie zei mbu'ziex hnoi fai yiem ih hnoi mingh taux norm hnoi, mbuo nyei cai-doix hiuv duqv nyei lorqc. Mbuo nyei cai-doix hiuv duqv naaic ninh gauh longx, weic zuqc aav dangh ninh liemh zeih mbuo maiv nyanc ga'naaiv, ninh zouv haaix nyungc daaih mbuo yaac maiv nyanc, zoux haaix nyungc mbuo daaih maiv nyanc nor, ninh maiv mengh baeqc, laaic mbuo mv longx fai laaic mbuo butv baengc fai. Naaiv mbuo nyei cai-doix naaic mbuo haih mbuox duqv nyei. Maaih deix mbuo fu'jueiv mbuo yaac haih mbuox duqv gorngv, ndau se gorngv ninh mbuo naaic oix hiuv nor, mbuo mbuox gorngv, mv deix ih jiex hnoi fai mv douc caamx die fai maa zei oc. Liuz bun ninh mbuo hiuv duqv mingh. Liuz ninh mbuo mv zuqc naaic mbuo, liuz mbuo mv zuqc zanc-zanc dau, mv zoux bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv. Maaih deix zei nyei jauv haih benx ziqv sic mienh zei jienv weic ninh mbuo ginv haengh douh. Mbuo mangc yiem Gong-Zoh 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc, mbuo buatc ndo wuov nyei ziqv sic mienh, jiu-baang ziqv sic mienh. Yiem naaiv mbuo haih buatc taux ndo wuov nyei ziqv sic mienh, ninh mbuo zei jienv daux gaux, zei jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc mienh daaih mingh benx haengh douh. Mingh zoux haengh douh nyei gong naaiv longc jienv. Mbuo la'guaih ginv dorngc mienh nor, aav dangh ninh mbuo mingh zoux cuotv nyei gong-bou fai yietc nyeic daaih mv doix mbuo nyei hnyouv fai mv horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor mbuo buatc ziqv sic mienh ninh mbuo zei jienv ginv haengh douh. Yiem Gong-Zoh sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc mbuo buatc, yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Mbaa^naa^mbatc, tov zuiz, maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on, Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Ni^ge, Sai^lin Mienh, Lu^si^atc, maaih Maa^naa^en, Maa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih nyei mienh. Aengx maaih Saulo, ndo wuov nqa'haav tiuv benx Baulo, ninh nyei loz-mbuox heuc Saulo. Da'faam, ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo naaiv. Ninh mbuo zei jienv, ninh mbuo baaix Tin-Hungh, ninh mbuo zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, ninh mbuo daux gaux tov. Mangc gaax, Singx Lingh ziouc ndo wuov nyei buatc ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Singx Lingh buatc ninh mbuo zoux duqv horpc aqv. Ninh mbuo za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mv mingh lorz mienh daav sic, mv mingh lorz mv dauh cai naaiv cai wuov, naaic mv dauh nyei za'eix, naaic wuov dauh nyei za'eix. Ninh mbuo maiv naaic mienh, ninh mbuo mingh naaic lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh jouh Tin-Hungh, zei jienv lorz Tin-Hungh. Se gorngv yiem mbuo jiu-baang gengh longx haic, dongh wuov mbuo oix ginv gong-mienh nyei ziangh hoc, mbuo oix ginv haaix dauh benx ziqv sic mienh, ginv haaix dauh benx fin-saeng, ginv haaix dauh benx jiu-baang mienh gox. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei haih zei jienv daux gaux nor, gengh longx haic. Mbuo buatc Tin-Hungh dorh jauv mbuo nyei ong-taaix nyaiv yiem naaiv. Ninh mbuo hnangv nor ndo wuov nyei zei jienv daux gaux liuz, Singx Lingh mbuox ninh mbuo, paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Singx Lingh mbuox ninh mbuo, heuc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh, dongh wuov Tin-Hungh oix longc ninh mbuo zoux nyei gong. Da'faam, ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux aengx longc buoz maan liuz, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo zei jienv daux gaux liuz, Singx Lingh dau ninh mbuo nyei waac mbuox ninh mbuo mi'aqv. Liuz ninh mbuo longc buoz maan jienv. Mbuo orn mienh naaic yaac zuqc longc buoz maan. Yiem naaiv dongh wuov mbuo maaih deix benx ndo wuov fin-saeng, bieqc hnyouv norm fangx zeiv. Mbuo orn haaix dauh benx ziqv sic mienh, orn haaix dauh benx jiu-baang mienh gox, orn haaix dauh benx ndo wuov nyei haengh douh, longc jienv nyei bun mbuo dorh buoz mingh maan jienv ninh mbuo daux gaux, yaac paaiv waac bun ninh mbuo, yaac ndo wuov nyei tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Naaiv benx nyungc zeiv dongh wuov mbuo maan jienv mienh daux gaux bun ninh mbuo, weic orn ninh mbuo naaiv. Jiu-baang ziqv sic mienh, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo ginv mienh gox. A'jang wuov mbuo buatc taux ninh mbuo ginv haengh douh. Mv nzunc mbuo buatc yiem Gong-Zoh 14 zaang 23 yiemc naaiv, ninh mbuo ndo wuov nyei ginv ndo wuov nyei haengh douh. Maaih deix ninh mbuo ginv jiu-baang mienh gox. Ih zanc naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo ginv jiu-baang mienh gox. Yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox. Ninh mbuo daux gaux, zei maiv nyanc haaix nyungc ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Ni, ninh mbuo ginv ndo wuov nyei haengh douh, jiu-baang ziqv sic mienh, jiu-baang nyei mienh gox, ninh mbuo zei jienv maiv nyanc ga'naaiv, daux gaux lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Ih jaax hnoi nor mbuo gengh zoux duqv ndo wuov hei deix mingh nor, mbuo mv nangc ndo wuov mbuo daux gaux nyei, mv baac mbuo mv za'gengh ndo wuov nyei, mbuo mv za'gengh ndo wuov nyei ei jienv mbuo zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix nyaiv zoux nyei nyungc zeiv. Hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo ih muonz fai ih ndorm juangc jienv hoqc nyei mbuoqc naaiv, liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac daaih ndo wuov nyei taux aqv. Ih muonz yie nyei gong-bou beqv deix nyei, yie aengx maaih dingh kang gong oix zuqc mingh. Hnangv nor nor yie oix dorh mbuo mangc taux bieqc wuov norm leiz-baaix. Bieqc norm leiz-baaix nor mbuo oix hoqc taux nyei se dongh naaiv. Bieqc norm leiz-baaix ndo wuov mbuo borqv jienv hoqc taux nyei dongh naaiv. Aa yaa, mv duqv ndo wuov taan cuotv mbuox mbuo, yie zorc yietc joux waac liuz nor, yie zuqc guon jienv. Bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx borqv mingh, mv gaengh ziangx oc, mv gaengh ziangx. Bieqc norm leiz-baaix aqv, mbuo ziangx aqv, benx i borqv, daauh borqv mbuo hoqc naaiv. Jiex mingh da'nyeic borqv nor, oix dorh mbuo mangc taux zei nyei yietc nyeic. Hnangv haaix nor zei? Hnangv naaic bieqc siang-Ging-Sou daaih. Ih jaax hnoi mbuo yiem jienv ndo wuov nyei siang-Ging-Sou nyei ziangh hoc aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zei? Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zei? Liuz aeqv, yie oix dorh mbuo mangc muonc taux naaic, caux jienv ndo wuov tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx mv deix zei nyei jauv-louc. Mangc dangh ninh nyei mou zeiv. Bieqc norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux hnangv haaix nor zei, zei ndongc haaix lauh. Ninh maaih ndo wuov mou zeiv maaih yietc nyeic nyei mbuo horpc zuqc zei. Se gorngv mbuo zei nor zei ndongc haaix lauh? Norm baav ziangh hoc fai mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax fai ndongc haaix lauh. Liuz aeqv, haaix dauh horpc zuqc hiuv, mbuo zei nyei ziangh hoc haaix dauh horpc zuqc hiuv. Mbuo aengx mangc taux ndo wuov sic jeiv caux domh zuangx nyei zei yiem naaiv siang-Ging-Sou. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc ndo wuov mv daan zei ndongc haaix lauh hnangv, mbuo horpc zuqc zei ndongc haaix maac. Mbuo mangc taux gorngv zei ndongc haaix lauh caux zei ndongc haaix maac. Yiem Loz-Ging-Sou mbuo buatc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zei maac nyei, gengh maaih deix zungv zei maac gau. Yiem siang-Ging-Sou mbuo yaac buatc ndo wuov maaih mienh yietc norm leiz-baaix zei liuz i nzunc. Hnangv nor mbuo ih jaax hnoi ni, ih jaax hnoi nyei jiu-baang naaiv mbuo horpc zuqc zei nyei fai? Aeqv, mbuo horpc zuqc zei nor zei ndongc haaix maac? Liuz aeqv, mbuo zei weic haaix nyungc? La'guaih yie yiem oix zei yaac zei fai? Fai mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc zei weic haaix nyungc fai weic haaix diuc jauv-louc? Aengx mangc taux gorngv zei nyei jauv naaiv mv zeiz weic haaix nyungc. Hnangv nor nor bieqc norm leiz-baaix mbuo haih duqv mangc dorng taux naaiv zei nyei fangx zeiv. Se gorngv gorngv duqv nzengc nor, ih muonz ziangh hoc ba'laqc ndaauv haic. Nor se tov setv njiec mbuo naaiv. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx ndo wuov mangc dorng setv mueiz. Mangc liuz naaiv nor, ndo wuov nyei, ziangx mi'aqv. Yie mv duqv caux meih mbuo hoqc aqv. Yie ndo wuov mbenc jienv mingh Taiv deic. Maaih naaiv biei norm leiz-baaix hiuv duqv gorngv mbuo maaih biei dauh horqc saeng, dongh wuov mbuo dingc daaih tiuv jienv zunh doz, tiuv jienv dorh yie njaaux nyei jauv. Maaih dauh aeqv, dorh ndo wuov nyei da'yietv zaang daaih mbenc benx ndo wuov doz daaih taan, daaih taan. Da'nyeic dauh aeqv, taan da'nyeic, da'nyeic norm leiz-baaix, da'faam da'feix dauh. Hnangv naaic yie hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih biei laanh zipv daaih bieqc norm leiz-baaix yie caux mbuo hoqc hiuv ziangx liuz aeqv, jiex mingh wuov deix mbuo tiuv jienv hnangv nor taan Ging-Sou longx haic, yie a'hneiv haic. Mbuo hoqc hiuv nyei mienh daaih hnangv nor, mbuo hoqc jienv mingh, zoux jienv mingh, cingx daaih hiuv gauh camv yaac gauh tengx duqv mienh. Mv zeiz gorngv mbuo kungx hoqc hiuv camv-camv nyei, mbuo mv dorh mingh longc, mv dorh mingh taan cuotv nor, hnangv nor yaac mv lamh longc haaix nyungc aqv. Tin-Hungh nyei waac nangh nyei, maaih qaqv maaih lingc nyei, bun mbuo zipv daaih liuz mbuo aengx juix bun ganh dauh. Mv se ih muonz mbuo hoqc nyei jauv dorng njiec mbuo naaiv liuz aeqv, bun mbuo hiuv duqv yiem naaiv jiex mingh ih ziex hnoi nyei dorngx deix, yie haaix zanc zoux duqv hingh nor, yie aengx fungx saaix nyei jauv da'nyeic zaang oc, Lomaa da'nyeic zaang wuov, yie aengx fungx mingh bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo zoux ziangx liuz aeqv, aengx juix nzuonx bun yie. Se longx hnyouv oc. Laengz zingh haic gorx-kaeqv tengx jienv mbuo taan mbuo nyei waac cuotv bun yietc zungv duqv hiuv. Ih muonz naaiv mv nangc yie mv maaih qangx ndo wuov dau mienh muoz nyei waac naaic ndongc haaix camv aqv. Se gorngv maaih haaix nyungc jienv nyei oix caux gorngv nor, oix zuqc caangv jienv qangx gaanv jienv gorngv. Mv baac se gorngv mv maaih haaix nyungc jienv nor, tov hietv njiec bieqc norm leiz-baaix liuz mbuo daaih aengx borqv mingh. Mv baac ndaangc mbuo maaih waac naaic fai maaih haaix nyungc jienv nyei jauv gorngv nor, tov juix ziangh hoc bun gorx-kaeqv mangc gaax gorx-kaeqv dorh mbuo, kaeqv fuqv fin-saeng dorh mbuo hnangv haaix nor setv. Naaiv se laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv taux zei nyei jauv zien-zien nor, yie fiev jienv waac naaic camv nyei, mv baac ninh deix waac naaic nor fin-saeng zungv gaengh njaaux mv taux, zien-zien fin-saeng bungx cuotv mi'aqv. Hiuv duqv gorngv, o, m'deix waac naaic dongh wuov fin-saeng gorngv zei mbu'ziex lauh, zuqc zei nyei fai zei mbu'ziex maac la'haaix nyei jauv naaic, yie fiev jienv naaiv nyei, mv baac buatc fin-saeng njaaux gaengh taux nor, fin-saeng gorngv dieh nzunc nor se haih longx haic. Se mv zuqc naaic aqv, hnangv nor mv zuqc naaic. Yie hnamv daaih mienh muoz mv baac maaih waac naaic dongh deix, dongh fin-saeng njaaux mv taux deix jauv naaic, ninh mbuo maaih ziex dauh maaih naaic yiem hnyouv oix naaic nyei oc. Hnangv nor se mbuo mv naaic ih muonz, ih ndorm mbuo mv naaic nor, zuov jienv dieh norm leiz-baaix luoqc mbuo daaih zipv ndo wuov waac-dauh. Yie hnamv daaih fin-saeng njaaux dorh nor daaih mv maaih haaix dauh zuqc naaic lorqc. Yie mv baac gorngv taux zei naaiv, yie nza'heix nyienh sieqv dorn zei, yie mv maaih hnaangx nyanc hnangv. Yie oix nyanc hnaangx, maiv la'hnaangx nyanc, ninh gorngv ninh zei nor, yie haih kouv deix norm dorngx gorngv naaic. Gorngv jatv deix hnangv mbuo. Se zuov jienv, se laengz zingh fin-saeng aac, fin-saeng laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Ok, nor se yie naaiv dienx taaih naaiv mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz liuz naaiv ndo wuov zuov jienv dieh norm leiz-baaix luoqc oc, lungh ndorm nziouv nyei yie mbuo mv bung oc. Liuz naaiv mbuo aengx duqv zipv taux waac oix naaic nyei jauv naaiv, yie dongh oix naaic nyei jauv, deix jauv naaiv, jauv fin-saeng gorngv naaic nor, yie haiz buatc za'gengh longx haic lorqc. Ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv loz Ging-Sou nyei jauv bieqc taux siang-Ging-Sou mi'aqv. Aengx taux se gorngv ih jaax lungh ndiev mbuo nyei jiu-baang nyei doic nyei gong buonc taux zei nyei jauv hnangv haaix nor nor, horpc zuqc hoqc dingh nor leiz-baaix oc, mv lungh la'kuqv oc. Hnangv nor se hnangv nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv fin-saeng aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.